Ahaṃ vandāmi bhante. Issāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Puññābhitandaṃvagge āgataṃ Suppavātasuttaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Koliyesu viharati Pajānikaṃ nāma Koliyānaṃ nigamo. Atha kho bhagavā pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya yena suppavāsāya Koliyadhikkhuyā nivesanaṃ tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Atha kho suppavāsā Koliyadhikkhū bhagavantaṃ paṇidhena khādanīyena bhojanīyena sahatthā saṃṭappesi sampavāresi. Atha kho suppavāsā Koliyadhikkhū bhagavantaṃ bhuttāvaṃ oṇītapattapāṇiṃ ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho suppavāsaṃ Koliyadhikkhūraṃ bhagavā etadavoca: Bhojanaṃ suppavāse danti ariyasāvakā paṭiggāhakānaṃ cattāri ṭhānāni deti. Katamāni cattāri? Āyuṃ deti, vaṇṇaṃ deti, sukhaṃ deti, balaṃ deti. Āyuṃ kho pana datvā āyussa bhāginī hoti, devassa vā manussassa vā. Vaṇṇaṃ datvā vaṇṇassa bhāginī hoti, devassa vā manussassa vā. Sukhaṃ datvā sukhassa bhāginī hoti, devassa vā manussassa vā. Balaṃ datvā balassa bhāginī hoti, devassa vā manussassa vā. Bhojanaṃ suppavāse danti ariyasāvakā paṭiggāhakānaṃ imāni cattāri ṭhānāni detīti. Susaṅkhataṃ bhojanaṃ yā dadāti, suciṃ paṇītaṃ rasassa upetaṃ, sā dakkhiṇā ujukatesu dinnā, caraṇūpapannesu mahaggatesu, puññena puññaṃ sandamānā, mahapphalā lokavidūna vaṇṇitā. Etādisāṃ yaññamanussarantā, ye vedagātā vicaranti loke, vineyyamasīlamalaṃ samūlaṃ, aninditā saṅghamuppanti ṭhānanti sattamaṃ. Idāni pana Sudaṭṭhasuttantaṃ desayissāmi bhante. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca: Bhojanaṃ gahapati dadamāno ariyasāvako paṭiggāhakānaṃ cattāri ṭhānāni deti. Katamāni cattāri? Āyuṃ deti, vaṇṇaṃ deti, sukhaṃ deti, balaṃ deti. Āyuṃ kho pana datvā āyuddhābhāgī hoti. Devassa vā manussassa vā vaṇṇaṃ datvā sukhaṃ datvā balaṃ datvā balassa bhāgī hoti. Devassa vā manussassa vā bhojanaṃ gahapati daddamāno ariyasāvako paṭiggāhakānaṃ imāni cattāri dānāni detīti. Yo tiññatānaṃ paradatthabhojinaṃ kālena sakkacca dadāti bhojanaṃ cattāri dānāni anuppavissanti. Āyuñca vaṇṇañca sukhaṃ balañca. So āyudāyī vaṇṇadāyī sukhaṃ balaṃ dado naro dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. Aṭṭhamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.